Aceh TV, kebanggaan ureueng Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum, nibak teupeu nyang berbahagia nyoe, kamoe rumpok lom deungon kamoe di dalam acara meupantun dan berbalah pantun di Aceh TV. Mungkin teupeu-teupeu nyang ka u likot uroe nyan, karena kamoe na halangan, insya Allah meuka hana trok langkah, tapi nibak teupeu nyang berbahagia nyoe, kamoe ka trok langkah bak teumpat. Lagèe ka tanyoe di antara tabalah pantun bersama. Assalamualaikum kaum syedara, tuha ngon muda, aduen ngon adoe, nibak teupeu nyoe, banmandum rakan syedara, ka jeuet seumapa deungon ulôn nyoe. Kamoe pih ka troh bak laye kasya, kheundak Rabbana nibak uroe nyoe, walaupun udara reudôk syedara, teutapi namun bak laye kasya wajéb peusampoe. Karena nyang ka u likot, wahé syedara, kureueng seuhat ulôn tuan nyoe, tapi nibak saat nyoe, hai rakan dumna, ngon ulôn tuan ka jeuet tameuproe haba uroe jéh nyang ka lheueh neurika, uroe nyoe neubaca, wahé teungku droe. Ibarat yah Gani tideh di Cot Gli syedara, dilèe uroe nyan ngon ulôn nyoe geumeuproe. Teuma saat nyoe ulôn ka teuka, pat mantong syedara neuduek beutaho, teungoh tameupantun bak laye kasya, supaya mangat meusra nibak uroe nyoe. Dikeu'uek manok beungoh uroe, ureueng lam nanggroe ka habéh jaga. Nibak teupeu nyoe, wahé teungku droe, deungon ulôn nyoe pantun neupeuba. Beumacam lagèe neubuka pantun, wahé teungku lôn, haba seumapa. Baik pun neumeunazam, baik pun neumeunike, baik pun teungku boh até irama neuba. Barang gapeue irama walaupun lagu. Beumacam teungku tinoe jeuet neurika. Oleh seubab nyan, wahé urakan, inong ngon agam nibak teupeu nyoe neuduek bak kaca, geutanyoe tameupantun beumacam-macam. Neutalifon laju bak ulôn tuan, supaya cut bang jeuet tapeugah haba. Kadang neukeuneuk kheun liki yoh masa awai. Kadang na lagu peukenalan yoh masa lama. Peue-peue mantong hai rakan-rakan, ngon ulôn tuan nyoe ka jeuet peugah haba. Nyoe siaran langsong ngon ulôn tuan nibak teupeu nyoe, wahé syedara. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, inong ngon agam bak rayeuk saba. Nyoe mungken nyoe karab ujeuen di dalam alam. Nyoe nikmat bak Tuhan geujok keu gata. Mungken barokon tanyoe hana ujeuen cukup teu-u, wahé syedara. Tapi inoe nyoe ka na ujeuen. Hana lé that teu-u umat lam donya. Donya cukup teu-u, hana lé ujeuen, he syedara. Takalon umat dum panting-panting. Ie lalong meubacut hana. Rata pucok 'oh ta-eu lam krueng, hai aneuk keumuen meu-ie jih hana. Nyan kalon bak kayèe, ka tho hai aduen. Meunan keuh ibarat lam uteuen 'oh ta-eu rupa. Kareuna hana ie dalam nanggroe, tayang bak kayèe nyoe, wahé syedara. Peulom geutanyoe ureueng nyang meugoe, nyan tutah han bagoe, wahé syedara. Padé dalam blang ka hana ie, aléh pakri irigasi hana. Nyang ladôm sipreh ie tideh di langèt. Meupakriban macam, wahé syedara. Oleh sabab nyan, wahé rakan, nyoe mungken karab na nikmat bak Tuhan rhot ateueh rhueng donya. Maka beurayeuk saba, wahé ucubang. Beuleu keusabaran tanyoe manusia. Kareuna meunyoe hana tasaba, tutah hana ban. Meunyoe prok rakan beungéh syedara. Oleh sabab nyan, tanyoe han jeuet macam-macam, teuseurah bak Tuhan Azza wa Jalla. Geutanyoe banmandum, wahé rakan, peuneujeuet Tuhan ateueh peurmukaan donya. Na cit nyang inong, na cit nyang agam. Na cit kawan binatang ipat lam rimba. Beumacam teujadi nyang geubri lé Tuhan, oleh sabab nyan tasyukur beuna. Nibak teupot nyoe, wahé ucubang, inong ngon agam, banmandum syedara geutanyoe caci meupantôn ngon ulôn tuan, Supaya mangat teunang até lam dada, baik pun pat droeneuh tideh di Keuneukay ataupun di Sabang ataupun di Balohan, pat mantong beurada, ataupun di Alue Naga, umi lôn tuan. Mungken nyoe ka teunang nibak teupot nyoe lôn ka meurumpok deungon syedara. Insya Allah, hai Teungku Sultan, nyoe karab kutika ibang teuk tateuk syedara. Nyoe na nomor telepon bak ulôn tuan, silakan usubang teuk neuteugon angka. Bék salah neuteugon, hana itamong bak ulôn tuan. Nyan nyang ka paléh, nyang ka pantan. Nyoe keuh meunoe ban macam, wahé syedara. Oleh sabab nyan, wahé urakan, inong ngon agam bak rayeuk saba, mungken ka na neukeubah nomor telepon yoh mata awai. Wahé usubang jeuet peugah ba. Meunoe keuh teujadi, wahé urakan, kareuna buatan nyoe manusia. Hana nomor telepon, taeu meujanjian, beumacam-macam nyang meunan keuh rupa. Bukon lé tayang lôn pandang bang-bang, bang-bang teureubang u pintoe rimba nyoe ka ék ka lôn ék u ateueh. Nyan neukalon macam. Nyoe keubiet that panyang, wahé syedara. Nyan, bak kayée rimba seudah hana ban. Cuman that tayang meu-ôn jih hana. Kareuna hana ujeuen tinoe lam alam, tutah bôk bang dum manusia. Padé ka maté taré dalam blang. Ureuëng jak u blang karab meusidroe hana. Kareuna ié dalam krueng hanco ka tho usubang. Memang beumacam-macam neujok oleh Rabbana. Nibak teupot nyoe, wahé usubang ngon ulôn tuan, ka meurumpok lom muka. Subang di sideh, kamoe di sinoe. Nibak uroe nyoe jeuet peugah ba. Pat mantong droeneuh beurada, hai gurée-gurée lôn tuan. Tajak u Lheueh lingkeue u Tabang, payah jimeurangkoh laôt raya. Geutanyoe udeb hana peue bimbang. Inong ngon agam bék that tapeuseutôt hawa. Peuseutôt awé lalée lam gunong geupeugah lé ureuëng tuha, peuseutôt bungong lalée cong langa, peuseutôt até sabé teupeungon-bingon, meunyoe tapeuseutôt meulatang nyan lalée mabök ngon donya. Donya cukup luwah. Ho talangkah, he syedara. Bandum ureuëng mita péng bisyah. Nyang mita ôn birah meuribée laksa. Pajan tateupeue, wahé urakan, bak tajak-jak lam bumoe Tuhan? Tanyoe syedara bak teukeudi mawöt neubri Tuhan, tinan ka meujantan tanyoe syedara. Oleh sabab nyan tanyoe hana peue bimbang, bék that tateureubang peuseutôt hawa. Tapi bak watée di masa muda tobat beureujang. Tanyoe hai rakan, yoh masa muda, óh watée ka tuha, ka leumoh badan. Dak taseumayang hana lé teuga, teuma yoh masa muda ingat keu Tuhan, inong ngon agam beurayeuk saba. Yoh masa muda beudôh ibadat, tuleueng that kuat lagi ngon teuga peulom pikeran. Cukôp that seuhat, timu ngon barat, ék tapeuguna peulom geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana tatobat, pakri keuban hat óh akhé masa geutanyoe hanjeuet. Nyan bacut tapat, neulheueh teulambat tanyoe syedara takalon ureuëng. Le that nyang ka plat nibak buet jahat lam donya le geukeureuja, pajan cit tathèe. Hai rakan sabat, óh woe lam jeurat, nyan nyang ka bala. Kullu nafsin óh geubeuet, tinan bak ulée, dua krak kayée adoe neuboh keu tanda. Dua Dua krak kayée bak nawa gaki ngon ulée. Dua neuk batée neuboh keu tanda mata. Beumacam-macam wahé ureuëng rakan. Inong ngon agam ateueh peurmukaan donya mita raseuki beumacam-macam, ci neukalon ban wahé syedara. Nyang ladôm ureuëng beudôh jak u laôt, jak mita eungkôt 'an malam jula. Nyang ladôm ureuëng jak teungoh u glé, hai teungku boh até plah kayée rimba. Nyang ladôm ureuëng jak tarek awé, keudeh dalam glé, nyang ladôm jak meuruta. Nyang ladôm ureuëng wahé rakan droe, tinggai bak meugoe umong lam paya. Nyang ladôm ureuëng wahé rakan, raseuki manyang dalam udara. Nyang ladôm ureuëng wahé seubang, gadôh tieb-tieb jan, nyan meunan buet syedara. Meunyoe geutanyoe wahé rakan, inong ngon agam na ingat Rabbana, tamita seuala kadar, bék le that hai subang meunan. Adak meunyoe ka le hareuta ramé ureuëng dok, tanyoe ka gabu peusapat hareuta ibarat ta'labah yoh saboh, saboh jan ngon rasul janjongan Nabi mulia. Oleh sabab nyan wahé rakan, inong agam bék tabé bimbang di dalam donya. Bak kayée hijo lam rimba Tuhan, óh ta-eu macam meunan keu rupa. Na cit ka meuranting ladôm bak mamplam, meunan keu hai subang bak kayée rimba. Na cit nyang ladôm le keujadian. Na nyang rusak lingkungan wahé syedara, ladôm bak kayée ka abéh dikoh, talé meusaboh nyang jeuet tapeuguna. Hana jipike lé keu ureuëng jinoe meunoe keu ban bagoe óh akhé masa. Pakriban macam wahé teungku droe, óh akhé dudoe meunoe keu calitra. Oleh sabab nyan wahé u adoe, mari keu geutanyoe tatingkatkan beuna. Bék lé takoh kayée dalam glé teungku boh até sayang leupah na. Meunyoe abéh takoh bak kayée tatubang kawan binatang, pakriban rupa, óh ta-eu monyét-monyét jinoe ka jitreun bak jalan jijak mita makanan bak manusia. Oleh sabab nyan wahé u subang tanyoe bék mabök bang nyang peuseutôt donya. Ai donya tapeuseutôt, tapi bék that hai rakan, kutakot nyan, kutakot karam óh akhé masa. Donya that luwah wahé rakan, akhé langét hana tatupat. Walaupun hai rakan sabat gata tamita. Óh tajak keudeh nyan pih saban. Óh ban tariwang pih meunan rupa. Kana luwah. Sudah hana ban le that pandangan nyang geujok oleh Rabbana. Nibak teupot nyoe wahé rakan inong ngon agam bak rayeuk saba, geutanyoe tameupantôn ngon ulôn tuan inong ngon agam. Mungken kadang droeneuh deungon keu lagu pakriban macam. Jeuet teuk ngon ulôn tuan, tapi péh lheueh azan wahé syedara. Bukon lé sayang lôn pandang bang-bang, bang-bang teureubang u pintoe rimba, nyoe siat teuk mungken nyoe ka jibang. Kutika hai subang uroe ka asa. Jidroe neupreh lé siat wahé rakan. Oleh sabab nyan, geutanyoe syedara, limong-limong kapai jitamong, jiteubiet limong jitamong dua, lôn piôh siat dilée hai ureuëng inong, teuk óh lheueh iklan nyoe lôn sambong teuma.